mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ lobo ɖo sísá wɛ. Ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, yě kpó mǐ kpó ko ɖo agbaza lobo ná yi mɛɖaxó Onɛ́ Lumière gɔ́n má dó dó. Mɛɖaxó Sakɔngbe, ná dó gbe nú Aklúnɔ gbɛɖótɔ́, má ná dó gbe nú mɛsɛn lɛ́ɛ, bó dó gbe nú toví tosi lɛ́ɛ, bó dó gbe nú hwɛ ɖésú Zakari, dó gbe nú Daa, dó gbe nú Lazima, dó gbe nú azɔ̌gbɛ́ ce ɖě ɖo Dani Mobilia Corporation SA lɛ́ɛ, ɖɔ ní kú dó lě ɔ́ hwenu. Mi ma fɔ́n ganjí a? A, mǐ fɔ́n ganjí. Yě mɛ e nyí azɔ̌watɔ́ lobo ɖo nɔtɛn ɖaxó ɔ́ tɔn lɛ́ɛ, yě mɛ bǐ ma fɔ́n Yě mɛ bǐ ɖo jógún jógún, bó dó gbe sɛ́ dó we, mɛɖaxó Sakɔngbe. Mǐ dó gbe nú yě káká. Égbé din ɔ́, mi ko lɛ́ wá. Nǔ yɔ̌yɔ́ ɖětɛ́ mi ko lɛ́ vɔ́ hɛn wá? Ayǐkúngban yɔ̌yɔ́ tɛ́ mi ko lɛ́ hɛn wá bó wá ɖɔ xó tɔn nú mi din? Mɛɖaxó Sakɔngbe, mǐ ɖó titomɛ ɖé bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ visite. Gbɛtɔ́ nɔ sukpɔ́ tawun. Wútu wɛ mǐ gbɔ nɔ bló visite ɔ́, titomɛ ɖě mɔ̌ wɛ nyí ɖɔ ayǐkúngban e sa mǐ ɖe lɛ́ɛ có a nǎ xɔ ɔ́, a nǎ yi kpɔ́n cóbó ná xɔ. Hwɛ wɛ sɔ́ ma tunwun ɖɔ kún nɔ xɔ avɔ ɖé ɖo mlǎmlá ɔ́ a? Donc gbɛtɔ́ nɔ sukpɔ́ dín, yě nɔ sukpɔ́ tawun, énɛ́ ɔ́ un dó gbe tɔn yě. Bɔ mǐ gbɔ wá zé visite ɔ́ ɖó deux fois par jour. Donc zǎnzǎn din ɔ́, gbɛtɔ́ gěgé ko ɖo fínɛ́ din bɔ káká gan 10 mɛ din ɔ́, yě ná yi. Bɔ é xo gan 3 din ɔ́, gbɛtɔ́ gěgé ná lɛ́ vɔ́ yi. Donc mɛɖé ɖo gbe ce se wɛ ɖo xwé tɔn gbe din ɔ́, ní yɛ xó wá afɔ tɔn ɖo Dani Mobilia Corporation SA, bónú mǐ ná kplá ɛ yi, bɔ é ná yi kpɔ́n ɖɔ nǔ e mǐ ɖɛ mǐ nɔ ɖɔ ɖo fí lɛ́ɛ bǐ ɔ́, xó jɔ xó ɖésú wɛ mǐ ɖɛ mǐ nɔ ɖɔ. Gbɛtɔ́ gěgé ko xɔ ayǐkúngban ɖo mǐ gɔ́n bó gbá bó ko yi jɛ mɛ, bɔ yě ɖo gbe ce se wɛ zǎnzǎn din, un dó gbe tɔn yě. Má ɖɔ nú mɛ e ma ko xɔ ǎ lɛ́ɛ ɖɔ ní yá wǔ ɖésú bó xo afɔ yětɔn ɖo Dani Mobilia Corporation SA. Ɖó wɛn yɔ̌yɔ́ ɖé wá nyi yě zǎnzǎn din. Wɛn yɔ̌yɔ́ ɖé, gbɛtɔ́ gěgé nɔ kanbyɔ́ mì ɖɔ mǐ ɖó nǔ ɖo Xɛví a jí. Xɛví ɔ́ ɖo fínɛ́ din gblangun, fítɛ́ ka wɛ? Fí ɔ́ hun nukún ganjí. Ɖě a jɛ Xɛví ɔ́, a nǎ ɖɔ émí xwe logements sociaux, fí ɖě yě ɖo xɔ yɔ̌yɔ́ lɛ́ɛ gbá ɖó wɛ. Logements sociaux wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ ɖo flansé gbe mɛ, ɖo zojagě mɛ. A ɖɔ émí xwe logements sociaux, a jló logements sociaux dó kpɔ́n, domaine mǐdɛɛ tɔn mɔ ɖo fínɛ́. Fí ɔ́ hun nukún ganjí, zogbɛ́n courant ɖo fínɛ́. Xɛví e logements sociaux lɛ́ɛ kpá. Fí ɔ́ zogbɛ́n courant ɖo fínɛ́. A xɔ kpɔ́n, a gbá kpɔ́n bó jɛ mɛ azɔn ɖokpó wɛ. Fí ɔ́ hun nukún ganjí, sin zinzin lɛ́ɛ ɖo fínɛ́. Mǐ gosín fínɛ́, mǐ ná yi Xɛví e Dosúnú. Xɛví e Dosúnú ɖésú hun nukún ganjí. Fí lɛ́ɛ bǐ wɛ ko hun nukún. Dani Mobilia Corporation SA, toví tosi lɛ́ɛ tunwun mǐ ɖɔ mǐdɛɛ mǐ kún nɔ sa zunkan mɛ ó, fí hun nukún kɛ́ɖɛ́ mǐdɛɛ mǐ nɔ sa. Hwɛdo, jó école primaire publique Djigbo Houédo, domaine mǐdɛɛ tɔn, a mɔ ɖo fínɛ́ xo, a mɔ ɖɔ fí lɛ́ɛ bǐ ko hun nukún wɛ. Mɛ lɛ́ɛ bǐ ko tunwun ɖɔ égbé din ɔ́, Hwɛdo hun nukún. Xɛví e, má lɛ́ dó zǒgbé jí toví tosi lɛ́ɛ, Xɛví e jó logements sociaux lɛ́ɛ dó, domaine mǐdɛɛ tɔn, a mɔ ɖo fínɛ́. Xɛví e Dosúnú, domaine mǐtɔn ɖo fínɛ́ ɖésú. Hwɛdo, jó école primaire publique Djigbo Houédo, domaine mǐdɛɛ tɔn, a mɔ ɖo fínɛ́. Nǎ lɛ́ dó zǒgbé jí toví tosi lɛ́ɛ jí que Savi ɔ́ kpo ɖo te. È nǐ yá wǔ wá ɖe tɔ́n sín mɛ có é ní vɔ. Nabí wɛ? 500 000 kpɔ́n a ko nyí propriétaire. 500 000 francs. Ma ji lɛ nú we bó. Domaine yɔ̌yɔ́ wɛ, ká xixɔ, é xɔ tawun, é ná cɛ yě. Yě vɛ́ wú jó maternité ɔ́ dó kpɔ́n, domaine mǐtɔn è nǎ mɔ ɖo fínɛ́. Ɖo anɔ̌núgbe mǐtɔn mɛ, é bló caki 500 000. Yovó ɖɔ 500 000 francs, a ko nyí propriétaire ɖo Savi. Fí ɔ́ hun nukún ganjí. Savi ɔ́, ali we wɛ ka yi domaine ɔ́ jí, ma lɛ́ jlɛ́ nú yě. É jló yě ɔ́, è nǎ yi tout droit bó ná jɛ Ouidah. È jɛ Ouidah ɔ́, è nǎ jɛ Carrefour Kpasɛ. È zé Allada sín ali ɔ́, goudron yɔ̌yɔ́ gbɔn, è nǎ mɔ Savi ɖo amyɔ mɛ ɖo fínɛ́. É ka jló yě ɔ́, è nǎ gbɔn Axɔ́zɔn. A jɛ Axɔ́zɔn có Andassa pont péage ɔ́, a mɔ pavé ɖé lɛ́ɛ ɖo fínɛ́, bɔ é byɔ́ Sɛ́gbánu. A zé pavé énɛ́ lɛ́ɛ tout droit kpɔn ɔ́, Savi domaine mǐdɛɛ tɔn jí jɛ́n a ko yi. Donc fí ɔ́ hun nukún ganjí. Ali pavé wɛ yi domaine ɔ́ jí, fí ɔ́ hun nukún ganjí, è nǐ wá ɖe tɔ́n sín mɛ có é ní vɔ. Nabí wɛ? 500 000. Un ɖɔ Savi domaine yɔ̌yɔ́ wɛ, maternité ɔ́ gúdo, fí e maternité ɖe ɔ́, é hun nukún. Nabí wɛ? 500 000 kpɔ́n a ko nyí propriétaire, 500 000 francs. Tɔ́ri commissariat sín gúdo fínɛ́ pɛ́pɛ́, 500 000 francs. Xɛví e Dénou. Nú a jɛ école primaire publique Zungodo ɔ́ kpɔ́n, école primaire publique ɔ́ sín gúdo, a mɔ plaque mǐtɔn ɖo fínɛ́, Xɛví e Dénou. Nú nǎ lɛ́ jlɛ́ nú hu mɔ̌, ɖó fí ɖě mǐ nɔ sa lɛ́ɛ bǐ ɔ́, nyɛ nɔ jlɛ́ xéɖéxéɖé bɔ toví tosi lɛ́ɛ yě nɔ mɔ nukún jɛ mɛ wɛ. A zé ali yɔ̌yɔ́ ɖě bló é ɖe, goudron yɔ̌yɔ́ ɖě bló é ɖe din bɔ é ná gosín Xɛví bó yi Tɔ́ri é. A zé goudron nɛ́ kpɔ́n, a mɔ école primaire publique Zungo. Kpɔ́n école ɔ́ gúdo, a mɔ plaque mǐtɔn ɖo fínɛ́. Ɖo fínɛ́ domaine mǐtɔn ɖe ɔ́ nɛ́. Xɛví e Dénou, école primaire publique Zungo ɔ́ sín gúdo fínɛ́ pɛ́pɛ́, domaine ɔ́ ɖe, fínɛ́ lɛ́ɛ bǐ wɛ ko hun nukún. A jɛ Agbo, jó Soneb ɔ́ dó, Soneb xwé ɔ́, a jó dó kpɔ́n, a mɔ domaine mǐdɛɛ tɔn, mɔ école primaire publique ɔ́, fínɛ́ lɛ́ɛ bǐ wɛ ko hun nukún. Soneb, azɔ̌xwé ɖě nɔ ná mǐ sin zinzin ɖo Benɛ́ fí ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɖɔ Soneb. Azinkan yětɔn ɖě ɖo Ajagbo ɔ́, a jó dó kpɔ́n, a mɔ domaine mǐdɛɛ tɔn, cóbó mɔ école primaire publique ɔ́. Mɛɖaxó Zakari, a mɔ ɖɔ fínɛ́ lɛ́ɛ bǐ wɛ ko hun nukún ǎ é. Zɛ̌ Tangbo Jɛvie, goudron to agbangba, mɛ lɛ́ɛ bǐ wɛ tunwun Zɛ̌ Tangbo Jɛvie, goudron to wɛ, mǐdɛɛ mǐ nɔ sa zunkan mɛ ǎ. É jló yě hǔn, è nǐ wá bló ɖi mɛ ɖě ko wá bó xwe visite lɛ́ɛ, è nǐ wá bló yě ɖɔhun bó ná yi kpɔ́n, è nǎ mɔ ɖɔ xó e nyɛ kpó Zakari kpó nɔ ɖɔ ɖo fí nyɔ̌nuzángbe lɛ́ɛ bǐ ɔ́, xó jɔ xó kɛ́ɖɛ́, mǐdɛɛ mǐ nɔ sa zunkan mɛ ǎ. Zinvie, éyɛ́ ɖó groupe Veto ɔ́ ganjí, 900 000 francs. Ouidah, séminaire Saint-Gall ɔ́ kpó commissariat kpó tɛ́ntin fínɛ́ pɛ́pɛ́, domaine ɔ́ ɖe. Ouidah, a jɛ Ouidah, a nɔ ɖɔ émí xwe séminaire Saint-Gall. Mɛ lɛ́ɛ bǐ wɛ tunwun ɖɔ fí ɖě séminaire ɖe ɔ́, yɛhwenɔ lɛ́ɛ ɖo fínɛ́. Séminaire Saint-Gall, yɛhwenɔ lɛ́ɛ ɖo fínɛ́. Ɖě a ka jó séminaire Saint-Gall ɔ́ dó, domaine mǐtɔn tɔn, a mɔ có mɔ commissariat ɔ́. Nǔ e ka lɛ́ vɔ́ nyɔ́ ɖo Ouidah wɛ nyí ɖɔ fí e séminaire ɖe, a tunwun yɛhwenɔ lɛ́ɛ ɖo fínɛ́, un ko ɖɔ zǎn ɖé din. Bɔ nú hwɛ ɖo xwé towe gbe, yɛhwenɔ lɛ́ɛ ɖo amǐsa bló wɛ, donc hwɛ ɖo bénédiction lɛ́ɛ yí ɖo fí xóxó. Donc nǎ nɔ toví tosi lɛ́ɛ jí que ní wá ɖe yětɔn sín mɛ có é ní vɔ. Ouidah, séminaire Saint-Gall ɔ́ kpá pɛ́pɛ́pɛ́, un ɖɔ gǔdo tɔn ǎ, séminaire ɔ́ kpá. A mɔ domaine mǐtɔn, nú a jó Saint-Gall ɔ́ dó ɔ́, có ná mɔ commissariat, fí e commissariat ɖe ɔ́ ka hun nukún. Donc ní wá ɖe yětɔn sín mɛ có é ní vɔ. Jlɛgbé goudron to Agbangba, mǐ ɖɛ mǐ sa zunkan mɛ nú lɛ́ dó zǒgbé jí nú toví tosi lɛ́ɛ. Bɔ nǎ flín yě ɖɔ Savi ɔ́ ɖo te kpɔ́n yě, Savi ɔ́ fítɛ́ ka wɛ? È jó maternité ɔ́ dó kpɔ́n, yě ko mɔ domaine mǐdɛɛ tɔn, fí lɛ́ɛ bǐ wɛ ko hun nukún, ali we wɛ ka yi fínɛ́. Bɔ nú a ka ná gosín Kútɔ́nu bó ná yi Savi ɔ́, é lín dín ɔ́, cɛ́jú 20 wɛ. Fí ɔ́ hun nukún dín, fí ɔ́ hun nukún, é lín dín ɔ́, a ko bló cɛ́jú 20 kpɔ́n, a ko ɖo xwé towe gbe. Ali we wɛ ka yi, jló yɛ è nǎ gbɔn Kpasɛ, bó ná zé goudron yɔ̌yɔ́ ɔ́, amyɔ mɛ kpɔ́n, yě mɔ domaine mǐtɔn ɖo fínɛ́ ɖo maternité ɔ́ kpá, ou bien è nǎ gbɔn Sɛ́gbánu, nú è có è nǎ yi pont péage, è nǎ mɔ pavé yɔ̌yɔ́ ɖé fínɛ́ bɔ è bló pavé ɔ́ tout droit. É wɛ yi domaine ɔ́ jí, donc fí lɛ́ɛ bǐ wɛ ko hun nukún, ní wá ɖe tɔ́n sín mɛ có é ní vɔ. Savi, mɛ lɛ́ɛ xixɔ wɛ ló, un dó gbe tɔn ya ɖo gbe ce se wɛ din, xúxú afɔ towe ɖó Dani Mobilia Corporation SAL. É jló we ɔ́, mǐ ná kplá we visite zǎnzǎn din bɔ a nǎ yi kpɔ́n. Nabí wɛ? 500 000 kpɔ́n a ko nyí propriétaire. 500 000 francs kpɔ́n a ko nyí propriétaire. Xɛvié, ma lɛ́ dó zǒgbé jí nú toví tosi lɛ́ɛ ɖɔ Xɛvié, logements sociaux lɛ́ɛ kpá, domaine mǐdɛɛ tɔn a mɔ ɖo fínɛ́, fí lɛ́ɛ bǐ wɛ ko hun nukún. Xɛvié dosúnú ɔ́ ɖésú ka ɖo fínɛ́. Hwɛdo, jó école primaire publique Jijegbo e ɖó, domaine mǐdɛɛ tɔn a mɔ ɖo fínɛ́ xóxó. Mɛɖaxó Sakongbe, nɔ lɛ́ flín toví tosi lɛ́ɛ ɖɔ Dani Mobilia Corporation SAL, Habitat pour tous ɔ́, sɛ́n jí mǐdɛɛ mǐ nɔ wa azɔ̌ nú. Domaine e sa mǐdɛɛ mǐ ɖe lɛ́ɛ bǐ ɔ́, huissier de justice wɛ ba do ná có mǐdɛɛ mǐ ɖo sisa wɛ. Huissier de justice wɛ ba do ná có mǐ ɖo sisa wɛ. Bɔ ɖě a zé akwɛ́ towe bó wá xɔ é vɔ ǎ mɛ, notaire ná bló wěma nú we. Wěma énɛ́ mǐ ylɔ́ ɖɔ acte notarié, gǎnjɛwú ɔ́ bǐ nɛ́. Bɔ có notaire ka ná bló acte notarié nú we ɔ́, géomètre ɖe relevé topographique towe tɔn nú we. Ɖó ɖě nɔ dó zǒgbé jí gbɔn wɛ Dani Mobilia Corporation SAL ɔ́, sɛ́n jí mǐdɛɛ mǐ nɔ wa azɔ̌ ɖó. Mɛ ɖé Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ɖésú ka zé ɖó azɔ̌xwé ɔ́ nu, bɔ é ɖo azɔ̌ wa wɛ bɔ toví tosi lɛ́ɛ nɔ kpa gbe n'i, è nɔ ylɔ́ ɖɔ Gbǒnu Madín Épiphane, ingénieur génie civil lɛ́ɛ. Ma ná alǒkan lɛ́ɛ bléwún. 62 12 04 12, un ɖɔ 62 12 04 12. Wegɔ́ 66 67 71 49, 66 67 71 49. Mǐ ɖo Fidjrossè carrefour Adjaxa. Ɖě a jɛ Fidjrossè carrefour Adjaxa, nɔ carrefour jí zɛ ta towe, mɔ plaque mǐtɔn étage ɔ́ jí. Fínɛ́ nyí Dani Mobilia Corporation SAL. Ɖo Xɔgbónu Porto-Novo place Okaji. Zé akwɛ́sɛ́xwétɛn sín vɔ̌n, a mɔ mǐ ɖo pavé ɔ́ tó xóxó. Alɛ mǐ bɛ́ hun yi Facebook jí ou bien YouTube jí, wlán Mobilia Corporation SAL. Ou bien a ba ná ba do nú mǐ hú mɔ̌, ma ná gbéjé mǐ kpɔ́n hú mɔ̌, yi site web mǐtɔn jí, www.immobiliacorporation.com, www.immobiliacorporation.com. Mɛɖaxó Nɛ́ Lumière, nǎjinɔ ɖokpó ɖɔ nyɛ ní ma dó gbe nú mi káká ɖɔ nǔ e mi nɔ wá ɖɔ ɖo fí é ɔ́, é kún nyí adingban wɛ, ɖó émí ɖésú lɔmɔ̌ émí sɔ́ afɔ émítɔn lobo yi kpɔ́n ná é ɔ́, mí mɔ ɖɔ jí lé nǔ e mi nɔ ɖɔ lɛ́ɛ é ɔ́ nǔgbó wɛ, lobɔ ganxixo e mɛ mí ɖo xó ɖɔ wɛ din é ɔ́, mí ɖésú lɔmɔ̌ émí ko ɖo xwé nɔ nyi wɛ. É ná cɛ nú mi káká nú azɔ̌ to e hwlɛngán mi ɖe ɔ́, é ná cɛ nú mi káká. Ényí è wǎ Dani Immobilier Corporation ɔ́, wěgbó ɖé tíin, lobɔ wěgbó mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ é ɖo unflágbɛjí mɔ ɔ́ jí, lobɔ vlafo hwɛ ɖé tíin din bɔ a ɖo xwé gbe, lobɔ a ka tunwun ɖɔ jí lé mí ná nɔ xwé gbe bɔ kpódó alǒkan émítɔn kpó ɔ́, lě e mi nɔ wa azɔ̌ gbɔn é, fí e ayǐkúngban mitɔn lɛ́ɛ ɖe é ɔ́, è nǎ tunwun nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́. Un jló ɖɔ nǔ énɛ́ e ɖo unflágbɛjí mɔ jí ɔ́, Nɛ́ Lumière, mi ná ɖe nu tɔn sɔ́ yi wɛn bɔ toví tosi lɛ́ɛ ná mɔ nukúnnú jɛ wú. É ná cɛ nú we, mɛɖaxó Sakongbe. Application énɛ́ wɛ mǐ ylɔ́ ɖɔ Dani Mobilia Corporation SAL. A mɔ ɖɔ égbé din ɔ́, enfin, mɔ lɛ́ɛ gěgé wó tɔ́n din égbé din. Donc Dani Mobilia Corporation SAL ɔ́, ɖě mǐdɛɛ mǐ ná gbɔn bɔ toví tosi mǐtɔn ɖokpó ɖokpó ná ɖó satisfaction sín kan xó wɛ jɛ́n mǐ ɖe. Wútu wɛ mɔ énɛ́ ɔ́ yovó ylɔ́ ɖɔ application. Bɔ application ɔ́ ɖo mǐdɛɛ gɔ́n é nɔ nyí Dani Mobilia Corporation SAL. Bɔ télécharger tɔn ka vɛ́ wǔ ɖěbǔ ǎ. A ma mɔ xó tobi tobi ɖé, un ɖɔ ɖo fí din ǎ. Domaine tobi tobi ɖé, un xa ɖo fí din. A ba ná mɔ jɛ mɛ hú mɔ̌, bó ná tunwun kilomètre nabí ɖé domaine énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɖe ɖo Kútɔ́nu é, bó ná tunwun kilomètre nabí ɖé é ɖe ɖo goudron jí, amǐsaxwé, dotóxwé, azɔ̌mɛxwé, yi application énɛ́ jí. Application mǐ ylɔ́ ɖɔ Dani Mobilia Corporation SAL. Ou bien hwɛ mɛ ɖé a ɖo domaine ɖé ba wɛ vlafo bɔ un xa ɖo fí din ǎ. yi application ɔ́ jí. Télécharger tɔn ka vɛ́ wǔ ɖěbǔ ǎ. Hwɛ mɛ ɖé a ɖó Android, a ɖó alǒkanmaɖósí ɖé vɔ ɖɔ Android, yi menu mɛ, a mɔ fí ɖé fínɛ́ bɔ è wlán Play Store, zǐn Play Store bó wlán Dan Immobilier Corporation SAL. Application ná bɔ a ná télécharger. Hwɛ mɛ ɖé a ɖó iPhone ou bien iPad, application mǐdɛɛ tɔn ko ɖo te kpɔ́n ɖo Apple Store jí bɔ a ná télécharger. Nǔ e ka nɔ ɖo application énɛ́ mɛ wɛ nyí ɖɔ é nɔ ɖu kwɛ́ ǎ, é nɔ ɖu mot ǎ, é nɔ ɖu forfait nabí ɖé ǎ. Application ɖo dandan mɛ bɔ mɛ lɛ́ɛ bǐ wɛ ɖó ná ɖó application énɛ́ ɔ́. Hwɛ mɛ ɖé a ba ná xɔ ayǐkúngban ɖo mǐ gɔ́n, bɔ a ka ba ná wá Dan Immobilier Corporation SAL, a ba ná wá zǐnkan ɖo mǐtɔn jí ǎ, a hɛn application ɖó kpɔ́n, a xɔ ayǐkúngban bó ná zé kwɛ́ gbɔn application jí bɔ mǐdɛɛ mǐ yi ɖo Dan Immobilier Corporation SAL. Donc nǎ ɖɔ toví tosi lɛ́ɛ jí que application ɖo dandan mɛ bɔ mɛ lɛ́ɛ bǐ wɛ ɖó ná ɖó application énɛ́ ɔ́. Amɔ̌ mɛ ɖaxó Sakungbe, nǎ dó gbe nú toví tosi lɛ́ɛ, yě ɖo application télécharger wɛ tawun. Gbɛtɔ́ gěgé ko ɖó application énɛ́ ɔ́. Yě ɖo télécharger wɛ, é ná jɛ yě. Hwɛ mɛ ɖé ɖo gbe ce se wɛ din, bɔ a ma ka ɖó application énɛ́ ɔ́ ɖo alǒkanmaɖósí towe jí ǎ, yá wǔ ɖésú din, bó zé alǒkan towe, bó zín menu, yi menu mɛ. A mɔ fí ɖé fínɛ́ bɔ yovó ɖésú ko wlán Play Store, zín Play Store bó wlán Dan Immobilier Corporation SAL. Application ná bɔ a ná télécharger. Toví tosi lɛ́ɛ, mi yá wǔ télécharger application énɛ́ ɔ́. Ou bien a mɔ domaine un ɖɔ Savi, Tori, Xɛvie, Zɛ̌, Zǐnvie, Ouidah, Jlɛgbé, application jí ɔ́, domaine lɛ́ɛ bǐ a mɔ ɖo application jí. Azɔ̌ ɖě mǐ wa ɖo Immobilier Corporation SAL lɛ́ɛ bǐ, a zé application nukɔn, a vɔ́ mɔ bǐ ɖ'é jí, mɛ ɖaxó Sakungbe. É ná cɛ nú mi káká, mɛ ɖaxó Onet Lumière. Cóbó un ɖɔ ná wá xwékpɔ́nnúmɛ sín azɔ̌ e mi nɔ yi bló é jí ɔ́, ayǐkúngban ɔ́, ényí ɖɔ mɛɖé jló din lobo ná xɔ lobo nú akwɛ́ e ɖo así tɔn é ɔ́ ma ko kpé ǎ ɔ́, mi lɛ́ sɔ́ nǔwiwa ɖé ɖó te lobɔ é nyí nǔ ɖi gbɛ̌ ɖɔhun bɔ mi nɔ ná bɔ a hɛn dín a ɖó kwɛ́ towe jɔ kpɛkpɛkpɛ káká bɔ hwi ɖésú a nǎ nyí xwénɔ. É ná cɛ nú we, mɛ ɖaxó Sakungbe. Ɖě un ɖɔ 500 000 ɖo fí din ɔ́, é nyí sɔ́ ca bo ɖo ca wɛ ǎ mɛ. Nabí e ɖo akpo mɛ ɖó bo hɛn yi wɛ. Mǐdɛɛ mǐ nɔ gbɛ́ kwɛ́ ɖěbǔ ǎ. 200 000, 300 000, 50 000, 20 000 ɖěbǔ wɛ. Yá wǔ ɖésú din bó zé wá Dan Immobilier Corporation SAL. Mǐ ná yí kwɛ́ ɖo así towe, bó ná bló facture nú we, bó ná lɛ́ ɖe wě tɔn xá we ɖě a nǎ sú ɖě kpo gbɔn kpɛɖé kpɛɖé mɛ hɛn agbɔn xá we ǎ. Mǐ ná lɛ́ ɖe wě tɔn xá we ɖo Dan Immobilier Corporation SAL. Ɖó ɖě mǐdɛɛ mǐ ná wá gbɔn bɔ toví tosi ɖokpó ɖokpó ná nyí propriétaire sín kan xo wɛ mǐdɛɛ mǐ ɖe. Donc mɛɖé ma se 500 000 din bónú xɛsi ní ɖi ó, é ɖo ɖě ɖě é gbɔn ɖě nú we hǔn, wǎ mǐ gɔ́n ɖo Dan Immobilier Corporation SAL. Ɖě ná ɖo akpo towe mɛ din tlóló din ma ɖo yǐyí akpo mɛ nú we wɛ, zě wá nú mǐ ɖo Dan Immobilier Corporation SAL. A ma tɛ ɖó ɖěbǔ ǎ, wǎ, mǐ ná kplá we bɔ a nǎ yi visite. Voilà, donc ma ɖi xɛsi ó, ɖě mǐdɛɛ mǐ ná gbɔn bɔ toví tosi ɖokpó ɖokpó ná nyí propriétaire sín kan xo wɛ mǐ ɖe. Mǐ lɛ́ ɖó carte ɖé ɖo fínɛ́ bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ livret de cotisation. Livret énɛ́ ɔ́, fata wɛ mǐ nɔ ná client. Ɖě a wǎ, mǐ ná ná we fata, bɔ hwɛ mɛ ɖé a jǎ sú gbe ɖokpó kwɛ́, 1000 francs, 1500, 2000, káká káká bó ná húzú propriétaire ɖi mɛ ɖaxó Sakungbe ɖɔhun, é vɛ́ wǔ ɖěbǔ ǎ. Wǎ, mǐ ná ná we livret énɛ́ ɔ́. Livret énɛ́ ɔ́ mǐ ylɔ́ ɖɔ livret de cotisation. Fata wɛ bɔ mǐ nɔ ná client, bɔ nú a hɛn akwɛ́ towe wá, mǐ ná nɔ wlán ɖ'é mɛ nú we káká káká é sɔgbe kpɔ́n hwɛ ɖésú a nǎ húzú propriétaire. Gbɛtɔ́ gěgé ko yí livret énɛ́ ɔ́ bó ná kwɛ́ káká bɔ égbé din yě ko ɖo xwé yětɔn lɛ́ɛ gbe. Un dó gbe tɔn yě. Donc hwɛ mɛ ɖé a ɖo gbe ce se wɛ din, xɛsi ma ɖi we ó. Xúxú afɔ towe din ɖó Dan Immobilier Corporation SAL bó ná mɔ kɔ dó sa fún. É ná cɛ nú mi káká, mɛ ɖaxó Onet Lumière. Nǔwiwa ɖé tíin lobo ɖo akpáxwé mitɔn, è ɖɔ gestion locative de prestige. Akpáxwé énɛ́ ɖésú lɔmɔ̌ mi ɖɔ xó tɔn bónú toví lɛ́ɛ ná se. Mǐ nɔ yi xwé ɖaxó lɛ́ɛ, xwé ɖě yovó ylɔ́ ɖɔ immeuble, yovó ylɔ́ ɖɔ appartement. Xwé ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ, maison étage lɛ́ɛ, mǐdɛɛ mǐ nɔ ɖo Dan Immobilier Corporation SAL bó nɔ gérer. Azɔ̌xwé ɖokpó ɖě ka nɔ bló gestion locative de prestige ɖo Bénin fí bɔ propriétaire gěgé zé xwé mǐtɔn ɖó alɔ mǐtɔn mɛ, Dan Immobilier Corporation SAL. Ɖě mǐ ko nɔ bló gbɔn bɔ é nɔ jɛ jí nú propriétaire lɛ́ɛ wɛ nyí ɖɔ ɖě a zé xwé towe ɖó alɔ mǐtɔn mɛ vɛ̌ ɖɔ date e ba akwɛ́ towe a ɖe, date 5 alo date 10 gǎn xo, mǐdɛɛ mǐ ná zé akwɛ́ towe ɖó compte towe mɛ nú we, bó ná gérer mɛ ɖě ɖo xwé ɔ́ gbe lɛ́ɛ. Donc ɖě mǐ ko nɔ bló gbɔn ɖíe: vɛ̌ ó zé xwé ɔ́ ɖó alɔ mǐtɔn mɛ bó ɖɔ date e ba akwɛ́ towe a ɖe, locataire sú kwɛ́ kpo, é ma sú kwɛ́ kpo, é kan hwɛ mɛ propriétaire ǎ, gǎn xo yi kpɔ́n compte towe mɛ, a mɔ akwɛ́ towe ɖo compte towe mɛ. Donc azɔ̌xwé ɖokpó ɖě ko nɔ bló gestion locative de prestige bɔ é nɔ jɛ jí nú propriétaire lɛ́ɛ, Dan Immobilier Corporation SAL. Mɛ ɖaxó Sakungbe, ka ná gbɔn yɛkan mitɔn mɛ, má dó gbe nú propriétaire ɖě kpó mǐ kpó azɔ̌ wa lɛ́ɛ, má ɖɔ propriétaire ɖě gbe ce se wɛ din ɔ́ jí que mi ɖó xwé mɔ̌hunkɔtɔn, xwé ɖě yovó ylɔ́ ɖɔ appartement, xwé ɖaxó lɛ́ɛ, maison jolie jolie lɛ́ɛ, mǐdɛɛ mǐ ɖó ɖo Dan Immobilier Corporation SAL bó nɔ gérer. Xwé ɖó nyǐ é wɛ mǐdɛɛ mǐ nɔ yí, mɛ ɖaxó Azima, nǎ Azima ɖésú tunwun xwé ɖɔ un ɖe, xwé ɖaxó lɛ́ɛ, xwé ɖě yovó ylɔ́ ɖɔ immeuble, yovó ylɔ́ ɖɔ appartement, xwé mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ, mǐdɛɛ mǐ ɖo Dan Immobilier Corporation SAL bó nɔ gérer. Bɔ ɖě mǐ ko nɔ bló gbɔn ná lɛ́ tínmɛ toví tosi lɛ́ɛ. Ɖě a zé xwé towe ɖó alɔ mǐtɔn mɛ vɛ̌ ɖɔ date e ba akwɛ́ towe a ɖe, locataire sú kwɛ́ kpo, é ma sú kwɛ́ kpo, é kan hwɛ mɛ propriétaire ǎ. Yi kpɔ́n compte towe mɛ, ɖě mǐ ɖɔ gbɔn, a mɔ akwɛ́ towe ɖo compte towe mɛ. Donc azɔ̌xwé ɖokpó ɖě nɔ bló gestion locative de prestige bɔ propriétaire nɔ mɔ akwɛ́ tɔn lěngbé lěngbé ɖi salaire ɖɔhun, Dan Immobilier Corporation SAL, mɛ ɖaxó Sakungbe. Flín alǒkan mitɔn kpódó nɔtɛn mitɔn kpó mɛ. 62 12 04 12, un ɖɔ 62 12 04 12, wegɔ́ ɔ́ 66 67 71 49, 66 67 71 49. Alǒkan lɛ́ɛ bǐ wɛ ɖo WhatsApp, bɔ a ɖo xwé towe gbe, xɔ towe mɛ, a hɛn a blǒ audio, bɔ mɛɖaxó ɖě mǐ ylɔ́ ɖɔ Innocent Ajagba, alǒkan ko ɖo alɔ tɔn mɛ din tlóló din bɔ é ná lɛ́ ná we mɔjɛmɛ wú mɔ̌. Donc é jló a blǒ audio, é jló a lɛ́ wlán nǔ sɛ́ dó mǐ gbɔn WhatsApp jí, bɔ Innocent Ajagba ná lɛ́ ná we mɔjɛmɛ wú mɔ̌. Donc ma ɖi xɛsi ó, alǒkan lɛ́ɛ bǐ wɛ ɖo WhatsApp. Un ɖɔ 66, wlán 66 67 71 49. Un ɖɔ 66 67 71 49. A mɔ WhatsApp mǐtɔn azɔn ɖokpó bɔ é jló a jɛ nǔ wlán sɛ́ dó mǐ jí, ou bien é jló a lɛ́ vɔ bló audio sɛ́ dó mǐ. Mǐ ɖo Fidjrossè Carrefour Adjaxa, ɖě a jɛ Fidjrossè Carrefour Adjaxa zán din ɔ́, nɔ carrefour jí gbɔn zéta din ɔ́, mɔ plaque mǐtɔn ɖo étage ɔ́ jí. Fínɛ́ wɛ Dan Immobilier Corporation SA ɖo Xɔgbónu Porto-Novo, place Okachi, azinkan mǐtɔn ɖě ɖo Xɔgbónu é ɖo place Okachi. Sín akwɛ́sɛ́xwétɛn ɖě ɖo fínɛ́ ɔ́ sín vɔn, mɔ mǐ ɖo Pavie ɔ́ toxóxó. 66 67 71 49, alǒkan ɖo WhatsApp, é ka ná cɛ nú mi. Ó wá ylɔ́ mɛ ɖokpó sín nyǐkɔ zaanɖé bɔ mǐ ná dó gbe n'i ɖó mɛɖaxó mɔ̌hunkɔtɔn è ylɔ́ alǒkan ɔ́, é nɔ yí mɛ ganjí. Innocent Ajagba, é nyí ayɔ lɛ́ɛ nǔgbó ɔ́, lě é nɔ yí mɛ gbɔn é ɔ́, é nɔ víví nú mɛ ɖésú titewungbe. Mǐ dó gbe n'i káká lobo ɖɔ é ní kú dó azɔ̌ tɔn. Mǐ ná yi Azěmagɔn ɖokpó hwɛ̌ cóbó ná lɛ́ vɔ́ lɛ́ kɔ wá. Énɛ́ gan mitɔn wɛ xo lobɔ mi ɖokpó ɖokpó mitɔn mi ná xɔ carré ɔ́ lobo ná gbá bɔ mi ɖésú lɔmɔ̌ mi ná nyí xwétɔ́ xwénɔ lobo ná gosín xɔ xá mɛ, mi ná gosín mɛkannú, mi dlɔ́n dó Dan Immobilier Corporation, nukɔn yi ná tín nú mi ɖo akpáxwé mɔ̌hunkɔtɔn. Mɛɖé mɛɖé lɛ́ɛ tín bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ din ɔ́, yě ɖo radio yětɔn ta din ɔ́, é lín ɖěbǔ ǎ. Mɛɖaxó Onet Lumière, lɛ̌ vɔ́ sɛ sin xwe nú nǔ e a ɖɔ din lɛ́ɛ, lɛ̌ vɔ́ sɛ sin xwe ná lobo lɛ́ tínmɛ bónú yě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ná lɛ́ vɔ́ mɔ nukúnnú jɛ wú. É ná cɛ nú mɛɖaxó Sakpɔngbé, nú mɛɖé tá radio tɔn din tlóló din tlóló, azɔ̌xwé Dan Immobilier Corporation SA é sín gbe se wɛ toví tosi lɛ́ɛ ɖe. Azɔ̌xwé énɛ́ ɔ́ kɔn nɔ sa ayǐkúngban ɖě ɖo gǎnjɛwú ɔ́, ayǐkúngban ɖě vǐvú vitikli wá ɖu le tɔn, Dan Immobilier Corporation SA wɛ è nɔ mɔ ɖe. Ɖě è ka ko tunwun gbɔn wɛ sɛ́n jí mǐdɛɛ mǐ nɔ wa azɔ̌ ɖó. Huissier de justice ba dó domaine lɛ́ɛ có mǐdɛɛ mǐ ɖo sisa wɛ. Bɔ ɖě a zě akwɛ́ towe bɔ xɔ notaire ná bló wěma nú we ɖě sɛ́n ɔ́ ɖɔ gbɔn nɛ́. È ní ka tunwun ɖɔ jɛ que hɛn wɛn ɖagbe ɖé wá nú yě zǎnzǎn din. É wɛ nyí Xɛvier, logements sociaux lɛ́ɛ kpá. Fí ɔ́ hun nukún ganjí, a xɔ tlóló kpɔn agba bó yi jɛ mɛ wɛ. Fí ɔ́ hun nukún ganjí, Xɛvier, logements sociaux lɛ́ɛ kpá, domaine mǐdɛɛ tɔn ɖe. Fí ɔ́ hun nukún ganjí. Mǐ lɛ́ ɖó ayǐkúngban ɖo Xɛvier, Dosunu, fí e ɖésú hun nukún hwɛdo jó école primaire publique Djigbo dó, domaine mǐdɛɛ tɔn a mɔ ɖo fínɛ́, ɖo hwɛdo ɔ́ nɛ́, donc fí lɛ́ɛ bǐ ɔ́ ko hun nukún, a xɔ tlóló agba azɔn ɖokpó bó yi jɛ mɛ wɛ. Xɛvier, un ɖɔ Xɛvier, logements sociaux lɛ́ɛ a jǒ dó kpɔ́n, domaine mǐdɛɛ tɔn a mɔ ɖo fínɛ́, fínɛ́ lɔ zogbɛ́n courant ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ bǐ. Xɛvier Dosunu ɖésú ka ɖo te kpɔ́n ye, hwɛdo jó école primaire publique Djigbo ɖo, domaine mǐdɛɛ tɔn a mɔ ɖo fínɛ́. Amɔ̌ è nǐ ma wɔn Savi, é ɖo Savi ɔ́ xɔ wɛ ganjí, é ná cɛ nú yě. Ma lɛ́ jlɛ́ domaine ɔ́ nú yě bó. Gbɛtɔ́ gěgé ko wá mǐ gɔ́n din bó xwe visite zǎnzǎn din. Donc a ɖo gbe ce se wɛ din, yá xúxú afɔ towe ɖó Dan Immobilier Corporation SA. Gan 10 mɛ pɛ́pɛ́ din ɔ́, mǐ ná kplá we yi visite. Domaine yɔ̌yɔ́ wɛ ca Savi. Fítɛ́ ka wɛ? Ma jlɛ́ nú we. Ɖě a jɛ maternité ɔ́ kpɔ́n ɔ́, a jǒ maternité ɔ́ dó kpɔ́n, domaine mǐdɛɛ tɔn a mɔ ɖo fínɛ́. Nabí wɛ? A nɔ nǔgbe mǐtɔn mɛ ɔ́, é bló caki 500 ɖo zojagě mɛ, é bló 500 000 francs. Donc a hɛn 500 000 din tlóló din a ko nyí propriétaire ɖo Savi. Fí ɔ́ hun nukún ganjí, a xɔ tlóló kpɔn agba bó yi jɛ mɛ wɛ. Tɔ́ri, kpɔ́n commissariat sín gúdo fínɛ́ pɛ́pɛ́, domaine mǐdɛɛ tɔn a mɔ ɖo fínɛ́, 500 000 kpɔn a ko nyí propriétaire. Xɛvier Denu, jó école primaire publique Zungbo ɔ́ ɖó, domaine mǐdɛɛ tɔn a mɔ ɖo fínɛ́, ma lɛ́ jlɛ́ nú we hú mɔ̌. Nú a jɛ Xɛvier, goudron yɔ̌yɔ́ ɖé bló yě ɖe bɔ é ná gosín Xɛvier bó yi Tɔ́ri é, a zé goudron énɛ́ kpɔn, a mɔ école primaire publique Zungbo. Kpɔ́n école ɔ́ gúdo fínɛ́, domaine mǐdɛɛ tɔn a mɔ ɖo fínɛ́ xóxó. Xɛvier Denu, fí ɔ́ hun nukún ganjí, école primaire publique Zungbo ɔ́ sín gúdo fínɛ́ pɛ́pɛ́, domaine mǐtɔn ɖe. A jɛ Agbo, jó SONEB ɔ́ dó, SONEB wɛ nyí azinkan, enfin, xwé ɖě nɔ ná mǐ sinzin bɔ mǐ nɔ nu ɖo to mǐtɔn mɛ é, SONEB wɛ nyí xwé énɛ́ ɔ́. Azinkan SONEB tɔn ɖě ka ɖo Ajagbo ɔ́, a jlǒ kpɔ́n a mɔ domaine mǐdɛɛ tɔn có mɔ école primaire publique ɔ́, fí ɔ́ hun nukún ganjí. Ajagbo, jó SONEB ɔ́ dó kpɔ́n, domaine mǐdɛɛ tɔn a mɔ có mɔ école primaire publique ɔ́. Zɛ̌ Tangbo Jɛvie, goudron to agbangba, mɛ lɛ́ɛ bǐ wɛ tunwun Zɛ̌ Tangbo Jɛvie ɖɔ kó hun nukún, goudron to wɛ é nyɔ́ bɔ hwɛ mɛ ɖé a ba ná gbá xwé towe bó ná bló boutique bó ná sa nǔ ganjí ɔ́, wǎ ɖe towe sín mɛ có é ní vɔ. Zɛ̌ Tangbo Jɛvie. Zinvie, éyɛ́ ɖó groupe Veto ɔ́ ganjí, 900 000 francs. Ouidah, séminaire Saint-Gallo kpódó commissariat kpó tɛ́ntin fínɛ́ pɛ́pɛ́, domaine ɔ́ ɖe. Mɛ lɛ́ɛ bǐ wɛ ka tunwun ɖɔ fí ɖě séminaire ɖe ɔ́, é ko hun nukún, mǐdɛɛ mǐ nɔ sa zunkan mɛ ǎ. É ka nyí séminaire ɔ́ gúdo wɛ ǎ. Séminaire ɔ́ kpá pɛ́pɛ́pɛ́, a jǒ séminaire ɔ́, domaine mǐdɛɛ tɔn a mɔ, có mɔ commissariat Ouidah, séminaire Saint-Gall ɔ́. Fí e séminaire ɖe ɔ́, ma lɛ́ dó zǒgbé jí toví tosi lɛ́ɛ. Yɛhwenɔ lɛ́ɛ ɖo fínɛ́. Fí ɖě yɛhwenɔ lɛ́ɛ ɖe ɔ́, ka hun nukún, zogbɛ́n courant ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ bǐ. Nǔ e ka nyɔ́ wɛ nyí ɖɔ ɖě a ɖo xwé towe gbe ɔ́, yɛhwenɔ lɛ́ɛ ɖo amǐsa yětɔn bló wɛ, donc hwɛ ɖo bénédiction yí wɛ ɖo xwé towe gbe xóxó, donc wǎ ɖe towe sín mɛ có é ní vɔ. Ouidah, séminaire Saint-Gall ɔ́, a jǒ dó ɔ́, domaine mǐdɛɛ tɔn a mɔ có mɔ commissariat ɔ́, akwɛ́ ɔ́ ka nyɔ́ ganjí. Fí lɛ́ɛ bǐ wɛ ka hun nukún, fí e commissariat ɖe ɔ́, é ko hun nukún. Jlɛ̌gbé, goudron tó, agbangba, domaine mǐtɔn ɖě toví tosi lɛ́ɛ tunwun ɖɔ mǐ kún nɔ sa zunkan mɛ ó, avranku ka ɖo fínɛ́. Bɔ ná tínmɛ nú mi, Savie ɔ́ ɖo te kpɔ́n mi, a jǒ maternité ɔ́ dó kpɔ́n, domaine mǐdɛɛ tɔn a mɔ ɖo fínɛ́. A jǒ maternité Sabi tɔn dó, a mɔ domaine mǐdɛɛ tɔn ɖo fínɛ́. Nabí wɛ? 500 000 kpɔ́n ko nyí propriétaire. 500 000 kpɔ́n ko nyí propriétaire. Xɛvié, jǒ logements sociaux lɛ́ɛ dó, Xɛvié, logements sociaux lɛ́ɛ a jǒ dó kpɔ́n, domaine mǐdɛɛ tɔn a mɔ ɖo fínɛ́. A xɔ tlóló bó ná yi gbá azɔn ɖokpó bó jɛ mɛ, fí lɛ́ɛ bǐ ɔ́ hun nukún. A ba ná lɛ́ ɖó mɔjɛmɛ mɔ wǎ, mǐ ná kplá we yi visite, gan 10 mɛ din bɔ a nǎ yi kpɔ́n. Xɛvié Dosunu ɔ́ ka lɛ́ ɖo te kpɔ́n we, hwɛ jǎ wǎ ɖe towe sín mɛ có é ní vɔ. Hwɛdo, ɖě un ɖɔ gbɔn wɛ mɛ, Hwɛdo. Jǒ école primaire publique Djigbowé dó, domaine mǐdɛɛ tɔn a mɔ ɖo fínɛ́, fí lɛ́ɛ bǐ wɛ ko hun nukún. Alǒkan ka ɖíe: 62 12 04 12. Un ɖɔ 62 12 04 12, 66 67 71 49, 66 67 71 49. Alǒkan ɖo WhatsApp, bɔ a hɛn din a nǎ bló audio ou bien a wlán nǔ sɛ́ dó mǐ, bɔ Innocent Ajagba é ná lɛ́ ná we mɔjɛmɛ hú mɔ̌. Mǐ ɖo fí Jlɔsɛ́ Carrefour Ajaxa, azinkan mǐtɔn Kútɔ́nu tɔn nɛ́, fí ɔ́ bú ɖěbǔ ǎ, ma yi byɔ́ Vɔ̌n mɛ ó, fí ɔ́ bú ɖěbǔ ǎ. A jɛ fí Jlɔsɛ́ Carrefour Ajaxa, pavé ɔ́ tó agbangba wɛ. Mǐ ɖo Vɔ̌n mɛ ǎ, mǐ nɔ wa nǔ glɔ́nú ǎ. Mɛ e ɖo xójɔxó ɖɔ wɛ ɔ́, mɛ ɖaxó Sagungbe, agbangba é nɔ nɔ. Donc mǐ ɖo fí Jlɔsɛ́ Carrefour Ajaxa, pavé ɔ́ tó fínɛ́ agbangba. Ɖě a jɛ fí Jlɔsɛ́ Carrefour Ajaxa, carrefour jí, a mɔ akwɛ́sɛ́xwétɛn ɖaxó ɖé ɖo carrefour jí, azɔ̌xwé Dan Immobilier Corporation SA, é wɛ kpan nukɔn akwɛ́sɛ́xwétɛn ɔ́. Ma yi tɔ́n ɖo Calvaire ó, ma ka yi tɔ́n ɖo plage dɔ̌n ó, mǐdɛɛ mǐ ɖo káká dɔ̌n ǎ. Tó fí jɛ́n mǐdɛɛ mǐ ɖe, carrefour jí agbangba, fínɛ́ jɛ́n mǐdɛɛ ɖe. Ɖě a wǎ kpɔ́n, a byɔ́ xɔ ɔ́ mɛ, a nǎ mɔ xɔ ɖé fínɛ́ bɔ è wlán salle commerciale. A byɔ́ mɛ kpɔ́n, a nǎ mɔ ɖyɔ̌vǐ ɖagbe lɛ́ɛ bɔ è nǎ yí we kpó nǔkíko kpó awǎjijɛ kpódó nǔ ɖagbe lɛ́ɛ byɔ́, Dan Immobilier Corporation SA lɛ́ɛ. Azinkan mǐtɔn Xɔgbónu tɔn ɔ́, é ɖo place Okachi, zé akwɛ́sɛ́xwétɛn ɖě ɖo fínɛ́ sín Vɔ̌n, a lɛ́ mɔ mǐ ɖo pavé ɔ́ tó xóxó. Un ɖɔ 62 12 04 12, 62 12 04 12. Wegɔ́ ɔ́, 66, WhatsApp ɔ́ nɛ́, 66 67 71 49, WhatsApp ɔ́ nyí 66 67 71 49. Mɛ ɖé Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ka zé ɖó azɔ̌xwé ɔ́ nu, bɔ é ɖo azɔ̌ wa wɛ bɔ toví tosi lɛ́ɛ nɔ ɖe kúkú n'i, è nɔ ylɔ́ ɖɔ Bonu Madine Epiphane, ingénieur génie civil lɛ́ɛ Sagungbe. É ná cɛ nú mi káká, tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mǐ dó gbe nú mi, mi kúdó tóɖómɛ lobo kúdó ayǐjínjɔ́n. Mɛɖaxó Onet Lumière, é ná cɛ nú mi, mǐ ní ɖɔ é ní yi azǎn tántɔn gbe.